Nilai ni, March ni 4. Tuni sim ding Luka lian 8, a neu 1 pan 3. Numei dang tampite hi uh a, amau neihsa tawh Jesu le a nungzuite a huh uh hi. Luka lian 8, a neu 3. Min kipulak lo numeite. An neksa buai teng a siansuah khit ciangin kuang le keu teng ip sungah guangin awnsukin ip a hen khit ciangin domto-in a liangah puato hi. Tua khit ciangin inn dei dangte zong a kisiansuah khin hiam ci-in en kawikawi hi. Kikhop a kipat kik ma-in a baihsa a siangsa koih dingin a kipiakkhiatna ahi hi. Ahi zongin a lungsimah hong kiphawk kha tam maw ci-in ngaihsun kha hi. Nisimin Pasian gam a ding i sepna i kipiakkhiatnate hong kiciaptehsak mah ahi diam cih pen kingaihsun kha thei zel hi. Inn i hahna, sum thu pai thu guala i tuatna, Lai Siangtho i hilhna, i sumpi piakna cihte hong kiphawk kha lo, mi theihkhak loh tampi om hi. Luke a lian 8, a neu 1 pan 2 ah Jesu nasepna sungah min kidawk lo numei pawlkhat tangthu, tangthu siapan na ciamteh hi. Dawivei le natna a dam numei pawlkhat lakah a sung panin dawi sagih a kihawlkhiatna Mary Magdalene, Herod khutnuai-a ulian Huza zi Joanna, Susanna cih numei thumte min bek na pulak hi. Tua khit ciangin Luke in numei dang tampite hi uh a, amau neihsa tawh Jesu le a nungzuite a huh hi na ci hi. Pasian nasepna sunga kihel hih min kidawk lo numeite Luke in thupi takin na ciamteh hi. Tua bangin ama gam a ding a kipiakhia numei min dawk lote Pasian in a ciapteh bangin ei sepnate zong hong ciaptehsak hi. Aman i min hong thei a, i sepkhiatnate zong hong mu hi. Hong kiphawk loh hun, hong kineuseh hun na tuak ngei hiam? Pasian in min kidawk lo numeite nasep a ciapteh lam na phawk ciangin tha na ngah hiam? Pasian aw, kei hong mu hong thei in, ka sepkhiatte nong thupi san manin lungdam ing.